Уһук Илиҥҥи региоҥҥа ойуур хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах боломуочуйа төһө туолан иһэрин тула бүгүн көһө сылдьар сүбэ мунньах ыытылынна. Мунньаҕа ойуур хаһаайыстыбатын федеральнай агентствотын салайааччытын солбуйааччы Николай Кротов салайан ыытта. Мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, ааспыт сылга бүтүн дойду үрдүнэн ойуур баһаара балтараа төгүл аҕыйаабыт. Маны тэҥэ регионнарга бэриллибит боломуочуйаны үбүлээһиҥҥэ билиҥҥитэ саҥа былаан бэлэмнэнэ сылдьар. Бу олоххо киирдэҕинэ Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбатын үбүлээн икки төгүл үрдүөхтээх. Аҥардас Саха сирэ бэйэтин хаанатыттан көрөр үбэ былырыын 470 мөлүйүөнү куоһарбыт. Баһаар өттүн ылан көрөр буоллахха, бу баһаар өттүн умулларыы өттүн бүтүннүүтүн федерация бүлүөхтээх. Онтон баһаарынай сезоҥҥа бэлэмнэнии киэннэрин. Дьэ бу үбүлээһинигэр биһиэхэ республика чахчы көмөлөһөр диэххэ наада. Онон биһи баһаарга бэлэмнэниибитин күүһүтэн уонна профилактическай үлэни ити олохтоох дьаһалталарбытын кытта күүскэ ыытар буолан бу кэнники сылларга улахан баһаардар диэххэ наада бу 13 сыллаах баһаардар айылҕа бэйэтэ таһаарбыт кыһалҕаларыттан ити улахан баһаардар таххыбыттара. Ону эмиэ таба өйдүөххэ наада. Бүгүн эттилэр бу сүрүн сыал быһыытынан бастатан туран нэһилиэнньэлээх пууннары ойуур баһаардарыттан көмүскээһин туһунан боппуруос туруохтаах диэн. Территориялар киэҥнэр диэн онтон биһи буоллаҕына маны барытын кыайан умуллара кыахпыт суох диэн өссө дьаһал ылыахтаахпыт бөһүөлэктэргэ суоһаабат экономика улахан охсууну оҥорбот баһаардары умулларбат туһунан дьаһал ылыахтаахпыт диэн кэпсэтиилэр бараллар. Амма улууһугар Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын отчуота саҕаланна. Отчуоту икки бөлөх оройуон бары нэһилиэктэринэн сылдьан иһитиннэрдэ. Республика тутууга уонна архитектураҕа министрэ Вера Кузакова салайааччылаах бөлөх Чакыр, Майскай, Болугур, Амма Наахара нэһилиэктэригэр үлэлээтэ. Амма улууһугар суос-соҕотох өрүс уҥуор турар иккис Чакыр нэһилиэгэ алта сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх. Чакыр сүөһү сылгы иитинэн дьарыктанар үлэһит үтүө дьоннордоох нэһилиэгинэн биллэр. Олохтоохтор хаһыс да сылларын туруорсар боппуруостарынан тоҕуһуонус сылларга Сибирскэй шелкопряд үөскээн, ойууру сиэн от-мас кэхтэн, күөллэр уулара туолан, нэһилиэккэ халыйа сүүрэ киирэн, сир хас да сиринэн быһыта барда. Аппалар сылтан сыл аайы улаатан, дириҥээн иһэллэр. Аппа боппуруоһугар биһиэхэ икки өттүнэн барар уонна интэриэһинэйэ диэн ол туох оппуотунай өттүнэн барар уонна ол муксун өттүтүгэр ферма баар сиринэн эмиэ барар. Аны ол өттүтүгэр буоллаҕына муостабыт эмиэ эргэрэн турар муксун өттүтүгэр. Онон ити вдруг эмискэ били күөллэр туолан хааллахтарына ортотугар эрэ бу били микрорайон курдук центр эрэ хаалан хаалыан сөп. Бу боппуруоһунан олохтоохтор бырабыыталыстыба 2015 сыллаах отчуотугар кытыннылар. Маныаха миэрэ ылыллан анал хамыыһыйа тэриллэн бу сылга үлэ барыахтааҕын туһунан эттилэр. Итиэннэ чакырдар чугас эркиҥҥэ оһоххо оттуллар мас бүппүтүн этэн туран, киин хочуолунайга нэһилиэк бары дьиэлэрэ холбоноллоро наадатын туруорустулар. Биэн километр иһинэн уокуттар мас суох. Тоҕо даҕаны ширкопряд диэн биэс-алта этте сыллаата кэлэн үөн кэлэн туох да дьахда бөх маһы буортугуммута. Хеппилин дальний время биһи нэһилиэнньэ хаата хеттуон бырыһыаныгар киллэрбит диэн баҕалаахпыт. Маны сэргэ олохтоохтор тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа саҕалыыр пиэрмэрдэргэ туох көмө баарын, сир докумуонун оҥотторуу, педүлэһиттэри дьиэнэн-уотунан хааччыйыы, улуус бюджетын, онтон да атын боппуруостар тула үгүс ыйытыктары биэрдилэр. Киһи олорор условията үчүгэй буоллаҕына дэриэбинэҕэ тыа сиригэр олохсуйар буоллаҕа дии. Онтон элбэх показатель ити тутулуктаах. Отчуокка олохтоохтор санааларын этинэн, министиэрсэ бэрэстэбиитэллэриттэн наадалаах боппуруостарыгар хоруй ылан астынан тарҕастылар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма. Бу сылга үктэнэн баран республика үрдүнэн 120-тэн тахса баһаар буолла. Онон сэрэхтээх буолууга өйдөтөр-сырдатар үлэ күүһүрэн ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын Саха сиринээҕи кылаабынай управлениетын инспиэктэрдэрэ рейдэлэри ыыталлар. Бүгүн туһааннаах инспектордар Дьокуускай куорат Сайсары уокуругар үлэлээтилэр. Баһаартан сэрэхтээх буолууга уочараттаах рейдэ. Бу сырыыга болҕомто киинигэр Сайсары уокуругар баар элбэх квартиралаах мас дьиэлэр. Чуолаан туһааннаах инспектордар кыаммат-түгэммэт араас уустук олохтоох ыаллары кэрийэр соруктаахтар. Пожарная охрана. Лонгина уулуссатын 25 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтин икки квартиратыгар уот күөдьүйэн былырыын иэдээн буола сыспыт. Онон олус сэрэхтээх эрээри, көрүдүөргэ аһаҕас провод, бөх-сыыс, табах өрөһөлүү мунньуллубут. Эбиитин түннүгэ хамсааллыбыт. Квартираларга да бөрүкүтэ суох хартыына. Обогреватель туттубат дьиэ сылаас. Ой, дьиэбит сылаас туттуа. Вообще таҥа бачча туттуллар. Ай? Менеджер бу в случае пожара. Маннык действиялаах буолтах. Туһааннаах үлэһиттэр салгыы кэккэлэһэ кэриэтэ турар 25 дробь биир нүөмэрдээх аадырыска тиийэллэр. Бу дьиэҕэ баһаар буолан бүтүннүү өрөмүөннэммит. Ол гынан баран сотору кэминэн иһэр-аһыыр хаамаайы дьон ордууланар уйатыгар кубулуйууһу. Кто хозяин? Я хозяин. Вы хозяин, да? Хаһаайыммын диэн билинэр орто саастаах киһи үтүөх-батаах сылдьыбыта быданнаабыт, эгэ баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылата диэн кэлиэ дуо? Биир розеткаҕа хас да тэрил тэҥинэн холбоммут, харааччы сиэтиллибит плитка дуома сиргэ сытар. Онтон республикаҕа тахсар баһаар 47 бырыһыана аргы содулуттан күөдьүйэр. Маны тэҥэ атын да төрүөт алдьархайга тиэрдэр кутталлаах. Электронагревательный прибордары сыыһа тутталлар. Олор это быһылыы холбууллар, биир розетка үстүү-түөртүү прибору холбуулар, иннигинэн ноҕурууска үөскэтэннэр, онтон баһаардар үөскүүллэр. Баһаартан сэрэхтээх буолуу рейдэтэ чааһынай ыалларга эмиэ ыытыллар. Бу сылга үктэнэн баран 2323 дьиэни бэрэбиэркэлээтилэр. Итиэннэ 7 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ инструктаж аахтылар. Дьиэ туттар буоллахтарына дьиэлэрин наһаа чугас туталлар. Соседтарын кытта бу туох сыста олох. Ону, например, соседтара умайдаҕына кинилэр эмиэ умайар кутталлаахтар. Уонна оһохторун эксплуатациятын үчүгэйдик көрбөттөр. Бүгүҥҥү рейдэ түмүгүнэн туһааннаах үлэһиттэр өссө төгүл сэрэхтээх буоларга тоһоҕолоон эттилэр. Онтон быйылгы 2016 сыл ыксалаах быһыы-майгы министерствотыгар баһаарынай кэтээн көрүү сылынан биллэриллибитэ. Онон өйдөтөр, сэрэтэр үлэ өссө күүһүрүөҕэ. Екатерина Мосова, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика иһигэр бу күҥҥэ реабилитацияны ааһарга, сынньанарга, эмтэнэргэ диэн социальнай страховкалааһын фондатын Саха сиринээҕи салаатын кытта алта профилакторийга, маны сэргэ Анапа, Геленджик, Бурятия хайысхаларынан путевка ылыахха сөп. Маныаха ханнык түгэҥҥэ айан үбэ төлөнөрүй, компенсация хайдах бэриллэрий? Бу туһунан Ньургуяна Егорова кэпсиир. Социальнай страховкалааһыҥҥа фондатын Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэринэн, 5 тыһыынча инбэлиит баар эбит буоллаҕына, 4-5 тыһыынчата уочаракка турар. Сылга ортотунан 2 тыһыынча кэриҥэ киһи сынньанар, эмтэнэр путевканан туһанар. Ол эрэн баҕалаах элбэх буолан, үстүү-түөртүү сыл кытта күүтэллэр. Уочарат электроннай. Инбэлиит бэйэтин үбүнэн баран кэллэҕинэ, бу харчыны төннөрбөттөр. Арай Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтэ компенсация оҥорор. Биһи путевка ылар харчыбыт бу кэнтики сылларга хойутаан кэлэр буолла. Быйыл эмиэ конкурспутун кыайан туохта биллэрбэккэ сылдьабыт. Чэ муус устартан эҥин араста дьоннор дьаллар бу. Основном биһи хаамай ыарахаммыт вопрос будет проезд этар. Проезд бия көрүлүннэ даҕаны оччо проезд төһөннө төһө элбэх киһини ол проезд болдаҕына сөмөлүөтүнэн уонна дальше поеһынан ыытарбытыгар ааҕан көрөн барбыт оччо путевканы ылабыт. Билигин дьон сыыһа өйдөөн 34 бырыһыана путевканы харчынан ыла олорор. Бу сууматыгар таһаардахха олус кыра буолан тахсар. Маныаха алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы пенсионнай фондаҕа сайабылыанньа түһэрэр ирдэнэр. Онтон үлэлээбэт пенсионердар 2 сылга биирдэ Россия иһинэн сынньалаҥҥа баран кэлбит төлөбүрдэрин пенсионнай фонда компенсациялыыр. Проезд туһанарыгар икки көрүҥнээх буолар. Бастакы көрүҥэ анал талон берилер пенсионерга. Ол талонунан пенсионер авиакассаҕа биитэр ЖД кассаҕа баран уларытар билиэккэ. Пенсионер бэйэтин үбүнэн төлөөбүт буоллаҕына, ол расходун пенсионный фонда компенсациялыыр. Ол компенсацияларыгар пенсионер эмиэ заявление суруйар уонна проездной документтарын туттарар. Самолетунан айаннаабыт буоллаҕына, экономический класс салонун тарифа төлөнөр. Биитэр ЖД поеһынан айаннаабыт буоллаҕына, плацкартный вагон пассажирскай поеһын тарифа төлөнөр. Полистаах киһи ыарыйдаҕына санаторийга эмтэниитин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин нөҥүө быһааран сөп. Маннык үлэ барбыта иккис сыла. Билигин кэккэ дойдуларга барыы кэлии тохтообутунан дойду иһигэр туризм сайдыытыгар тоҕоостоох кэм үүннэ. Россия иһигэр сынньаммыт буоллаххына тэрилтэ 5 тыһыынчаҕа дылы харчыны төннөрөр диэн иһитиннэрии баара. Бу туһунан сокуон бырайыагын Госдума депутаттара алтынньыга киллэрбиттэрэ. Ол эрэн бастакы ааҕыыга киирэ илик. Онон сокуон күн бүгүн олоҕо суох. Нюргана Егорова, Алексей Семенов, Гаврил Дичков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүн СССР спордун үтүөлээх маастара сахалартан бастакы олимпийский чемпион Роман Дмитриев бу олохтон күрэммитэ алты сылы. Бүгүн Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэр үөрэтэр училищеҕа ахтыы линейка ыытылынна. Маннык тэрээһин Роман Дмитриев сырдык аатын үйэтитэр туһуттан ыытыллыахтаах. Итини таһынан бүгүн үтүө киһи сырдык аатын үйэтитиигэ кэккэ тэрээһин буолла. Грузиннар ынырыктык тустууну сөбүлүүллэр. Олох дворец тобус толору киһитэ. Онно биллэрбиттэрэ шөй баатык. На ковер выходит чемпион 20-х Олимпийских игр Роман Михайлович Дмитриев, заслуженный мастер спорта диэн биллэрбиттэрэ. Олох дворец ынырык күүскэ айхаллаан, уруйдаан бара тахтара туран кэлэн ынырык күүскэ овация буолбута. Хайдар бу мин бу Роман Михайлович. быраата олоробун, земляга олоробун диэмин алдьархай миэхэ хүндэ үчүгэй күстээх санаа, эрэл кыыма уонна ынырык үчүгэй үөрүү ис сүрэхтэн хаһан да бэриллибэт чувство киирбитэ. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ булун, көрсүөххэ диэри.